Bonn apremidi tou bann US. Eski zot oke? Mon le remersye zot dabor pour vin an gran nonm isi, La Digue, lo laplenn Anse Réunion. I montre nou ki sa parti ki apel United Seychelles i reste lafors pli for dan Sesel ozordi. Avan mon konmanse, mon le salye en msye ki'n fer sa zefor pour sorti anler kot li pour vin pas sa apremidi avek nou. E sel rezon ki i pe fer sa, konmsi li menm i le tir nou pei dan sa teneb ki i ladan. Alor mon dir zot tou, lev zot paviyon, annou kriy Tonpat! Tonpat Sesel! Mersi bokou, Tonpat. Zot prezans ozordi i osi montre nou ki zot pa per. Fearless in dignity. Annou kriy for. Fearless in dignity. Ankor enn fwa, annou kriye. Mon le garanti zot en keksoz, ki sa lafoul ki la ozordi, i preski de fwa zot lafoul anler Anse Royale. Anse Royale, zot ti met stage lo milye laplenn, e zot pa ti kapab ranpli en kar en milye laplenn. Sa i montre nou ki LDS pe mor. Si i mor vitman, pa nou problenm. Si i mor dousman, sa osi pa nou problenm. Dernyen fwa nou ti annan nou mini rally. Dernyen fwa nou ti annan nou mini rally, mini stadium. Zot rapel sa rally? Lafreyer. E zot ti taye pour fer en meeting State House, en meeting irzan pour zot gete ki mannyer zot kapab ferm United Seychelles. Sa parti ki apel United Seychelles, ki zot ti dir pour fermen an 2020, ozordi in vin en kosmar pour LDS. LDS se en parti ki per, e son prezidan onorer pe panik. Mon le dir avek tou bann ki annan zorey pour tande, ki napa personn dan Sesel ki kapab ferm United Seychelles. Plis ki zot fer nou malis, plis ki nou determinen, plis ki nou anraze. Zot in seye dan Lasanble avek zot vye seval pres pour mor TRNUC. Me sa pa'n abouti dan nanryen. Alor sa msye dan son dezespwar, i vini ek en lot zistwar. Zistwar voudou. Eski zot kapab krwar en prezidan ki en pret i krwar dan voudou? Seselwa i konnen lekel ki abitye kas legliz. Seselwa i konnen lekel ki mars dan brasle voudou. Alors nou dir avek li, aret manz bannann apre zet lapo lo nou. Me malerezman sa mannev in anmenn bokou laont pour nou pei enternasyonalman. E ozordi pe farous touris. I malere ki dan serten medya enternasyonal, zot pe apel nou pei en paradi voudou. E sa se gras a sa Prezidan ki nou annan State House. Ki reste zis en keksoz pour nou fer avek li. E sa se tir li! Tir li! Ozordi, zot nepli kapab apel nou voler, kriminel e koronpi. Akoz tou voler, kriminel e koronpi i avek li. Alor zot pe rod en lot labou pour anvoy lo nou. Me mwan mon ava dir ek zot, si zot bi se pour ferm US e anpes nou partisip dan sa prosen eleksyon, mon dir avek zot ki zot pou pike, me zot pa pou anbarke. Mon le zot konnen ki ozordi plis ki 35 000 Seselwa pe siport US. Mon le ki i konnen ki plis ki 70 poursan lapolis pe siport US. Nou le ki i konnen ki plis ki 80 solda poursan pe siport US. E menm 60 poursan sa bann bodyguard i siport US. Sa parti ki apel US i en gran fanmir. Fodre zot konnen ki anba en US i toultan annan en lot US. Anba Herminie i toultan annan en lot Herminie. Parey nou dir an Kreol, anba lot i annan lot. 2025, nou pa bezwen voudou pour nou ganny pouvwar. Kan sa gouvernman pou konpran ki Seselwa in ganny ase avek zot politik kamaron. Kan zot pou konpran ki Seselwa in ganny ase avek zot vorasite e koripsyon. Alors nou le dir ek Father 2025, pou napa voudou. 2025 nou pou shower li dan bwat vote. Son komisyon elektoral pa pou kapab tir li dan sa beze. Me selman mon bann ser ek frer, vre nou pou bezwen balye fatak pour nou netway sa tak kosonnyen ki zot pou kit deryer State House. Zot pe fer la manman pour anpes mwan debout 2025. Nou war zot byen kler. Me lekel zot sa bann dimoun ki ozordi pe konplote pour esey kas mon lipye? Parmi zot i annan bann koronpi ki'n al rod refiz e faver ek gouvernman LDS. Zot konnen ki nouvo United Seychelles pa tolere sa bann zafer. I annan zot ki zot leker in aglouti ek laenn, zalouzi e rasizm. Msye Ramkalawan li menm, i per ki tou sa bann labi ki'n fer pandan sa 4 an pou ganny ekspoze 2025. Zot plan se met mwan dan prizon. I pou bezwen met nou tou pou dan prizon. Me selman ozordi mon le dir avek li ki mon pa per prizon. Prizon in fer pour dimoun. Zot kapab ferm mwan, zot kapab touy mwan, me selman nou ideal ki'n konmanse par Msye France Albert René, ki zonm i reste touzour o sant tou devlopman, nou pou defann e i bokou pli for ki nenport ki lafreyer. E mon le dir avek li osi, akoz i kontan kas ek prizon, Mon le dir avek li ki pa oubliye, dan listwar zonm, in annan prizonnyen ki'n vin prezidan. Me atansyon, in osi annan prezidan ki'n vin prizonnyen. Bann ki pe koul gro lebra, bann ki'n anvoy zot 50 solda ek lapolis, avek pistol ek AK-47, pour aret mwan dan lofis Prezidan France Albert René, lo preteks pour zot rod lezo ek lekor mor. Mon dir zot kontinyen. Mon le donn zot lasirans ozordi ki sa mank respe pour sa lofis pou annan son konsekans. E sa bann wicked will not go unpunished. Bann gro lebra, kontinyen imilye dimoun. Kontinyen pous nou siporter dan travay. Kontinyen ser biznes zot oponan politik. Met dimoun aze dan minot. Trenn zot devan lakour, imilye zot devan zot zanfan, met zot dan kaso ek prizon pour en pti lofans. Nou dir zot kontinyen. Kontinyen forseman separe en manman ek son zanfan. Ozordi zanfan i tromatize. Nou dir li kontinyen. Me anmenmtan nou dir ek li pa oubliy parol granmoun. Lakord ki anmar bef nwar, i anmar bef rouz. Antretan mon bann zanmi, annou kontinyen ek nou travay pour nou tir li 2025. Tir li, tir li. Ozordi nou rekomet nou lekor pour anmenn en meyer lavi pour pep Seselwa. Nou dedye sa rasanbleman ozordi pour nou per fondater, Msye France Albert René. Msye France Albert René i arsitek sa La Digue modern. Zonm ki'n anmenn devlopman lo zot zil. Zonm ki'n asire ki sak Digwa i ganny menm loportinite pour liber son potansyel. Ki'n met larises a laporte tou Digwa e non pa zis pour enn de dalon e fanmir. Alors, ozordi, dan son loner, annou kriy for, "Viv Msye René!" Annou repete. Mon bann zanmi, ozordi nou bann aki pe ganny menase par sistenm pli pouri e pli koronpi ki egziste o monn. E sa se sa sistenm liberal kapitalis sovaz ki pe ravaz nou pei sa 3 dernyen lannen. Alors, annou rekonsakre nou zefor pour anmenn lazistis e prosperite pour nou pep. Tro bokou soufrans e tro bokou mizer dan nou pei ozordi. Tro bokou fanmir, si i dezennen, i pa kapab pran en dinen. Tro bokou nou bann zanfan ozordi pe al dormi vant vid, byen lafen. E tro bokou Seselwa ki napa larzan dan zot pos. Nou bezwen reste touzour determinen pour met en lafen ek sa sitiasyon. Ozordi mon le reasir zot ki mon gouvernman pou seryezman adres sa bann dekadans. Mon gouvernman pou enn fwa pour tou adres saler debaz, pour ki tou fanmir Seselwa ki travay pou dan en pozisyon pour fer de bout zwenn. Anliny avek sa, nou pou fer monte saler minimum. Pour nou, sa i en lenvestisman dan fitir nou zanfan. US i osi krwar, e i krwar fortman, ki 13yenm mwan saler i en drwa travayer e non pa en bonus. Alors, 2025, konman en parti progresis e en parti travayis, nou gouvernman pou toudswit reentrodwir 13enm mwan saler pour tou travayer Seselwa. Lendistri tourizm, e La Digue an grann parti depan lo tourizm, gras a loportinite ki US in met a zot dispozisyon. Nou annan bon nouvel pour zot. Nou pou retir sa bann levy e redwir bokou sa bann taks lo tourizm. Anfen, ki ava ede permet sa lendistri, sirtou bann pti guest house, relanse. Se selman koumsa ki nou pou kapab agrandi nou lekonomi. Sesel in vin tro ser pour touris. Se pour sa rezon ki ozordi nou dernyen dan larezyon an sa ki konsern nonm touris. Nou pou osi pran mezir pour fer desann pri lavi. STC pou finalman zwe son rol pour stabiliz pri komodite e fer komodite vin abordab pour tou Seselwa, olye fer bann gro gro profi lo ledo malere. Zot pa kanmi. Sa 66 milyon roupi profi ki zot in fer lannen pase, nou pou reenvestir dan konsomater pour ki pri lavi i desann. Nou bann dimoun aze, US i le donn zot lasirans ozordi lo La Digue ki nou pou fer desann laz pansyon pour fer li retourn 63 an. Sa msye tou son lavi zis in koze, swa dan legliz, swa dan Lasanble. I pa konnen ki savedir travay dir. Nou parti in fini travay lo en formil pour fer sa posib. Anliny avek sa, mon gouvernman pou reentrodwir long service pour tou bann ki'n skente dan servis piblik. Ki mannyer politisyen i ganny gro gratwite toulezan e tou le 5 an, tandis ki travayer i ganny arase zot long service? Nou pou rektifye sa lenzistis. Sa de trwa zour ki mon'n La Digue, mon'n vwar bokou problenm lo sa zil. Mon larm i koule ler mon get bann manboulouk lo sa zil. Lopital, 78 milyon roupi in napa tender. E ozordi i konpletman vid, i napa pasyan ladan. E bann dimoun Digwa ki le fer X-ray, zot ganny demande pour al Praslin. En laont total. La Digue Jetty, 18 milyon roupi, la osi in napa en tender. I kler ki zot pe donn biznes zot bann dalon pour anrisi zot lekor. Mon osi konstate ki pri lo sa zil i tro o. Pri konstriksyon i tro o. Kou konstriksyon in tous plafon. E parey zot in konstate dir ek mwan ki labank pe pran zot tro bokou letan pour donn zot en loan akoz sa pri konstriksyon. Se pour sa rezon ki mon gouvernman pou entrodwir en progranm welfare spesifikman lo La Digue pour soulaz bann paran ki annan pti zanfan, amelyor saler travayer Digwa, entrodwir konsesyon 75% lo pri fuel, e nou pe donn zot lasirans ki nou pou aboli sa bann port fees. Tousala i ava fer pri lavi lo nou zil vin pli abordab. Mon kapab tann mon bann oponan pe dir kot nou pou ganny larzan. Premyerman, nou pou revwar sa sistenm taks. Bann ki pe fer de milyon e de milyon e de milyon, e i annan en bon pe zot, pou bezwen pey en poursantaz taks ki pli o ki bann pti biznes e mwayen biznes. Nou pou tenir tou sa bann proze kapital initil e rekonsider zot ler lekonomi in relanse. Depans gouvernman i bezwen redwir. Sa bann ekstravagans, travel first class, manz kavyar, bwar champagne, reste dan five star hotel, pou aboli. Nou pou fer en odit konplet dan sa proze resirfas semen, osi byen ki dan Travizory. Sa de proze i pir koripsyon e manboulouk. Travizory, ler zot kontra i fini, zot pou dwa lepep Seselwa 71 milyon roupi an VAT ki zot pa'n peye. Nou pou fer zot rann nou nou larzan. Nou gouvernman pou egzize ki zot pey sa taks. Sinon, ansanm ek zot bann ser kordon lokal, zot pou fer fas ek lazistis. Nou pou osi fer en vre odit dan sa fon COVID. Par egzanp, nou le konn plis detay lo sa 3 milyon roupi ki ti ganny servi pour tretman en o zofisye gouvernman Lanmerik. Nou pou le osi konnen akoz 550 000 ero ki en pei zanmi ti donn nou in al fini dan en kont Langleter. Pour ki sa kont laba Langleter? Nou pou osi rode ki mannyer sa 100 milyon dolar ki Arab in donnen pour rekonstriksyon semen e pour soutenir bann atlet pandan Zwe de Zil pe ganny servi. Akoz ki bann marmay ki'n ganny meday lor pa ankor ganny zot larzan ziska ozordi? Malgre nou'n demande, gouvernman pe refize donn nou. Gouvernman pe refize dir ek nou lekel ki pe pey lekel e mannyer peyman i ganny fer anba sa 100 milyon dolar. Mon bann ser avek frer, Sesel ozordi pe senyen e pe perdi tro bokou larzan an rezilta koripsyon. En lot mezir ki nou pou pran imedyatman, se retir sa lalwa ki LDS in pase an 2021, ki permet zot bann politisyen transmet larzan sal lo zot fanm ek zot piti. Nou dir zot, gara zot, okenn larzan sal dekouver anba sa skim malonnet pou retourn dan kof gouvernman. Mon gouvernman pou aktivman fer le neseser pou redwir sa gap dan saler ant politisyen e travayer. Ou pa kapab annan en sitiasyon kot en prezidan i ganny 239 000 roupi par mwan e en cleaner i ganny zis 9 000 roupi par mwan. I senpleman pa akseptab. Nou bann MNA, zoli, zot lev lanmen, nou bann MNA pou reziste dan Lasanble sa bann nouvo propozisyon saler ki sa Prezidan ek son minis i le donn zot lekor. E si zot servi zot mazorite pou pas sa bann propozisyon, son Sanmdi apre nou pou anvil lo street pou eksprim nou mekontantman. Ki mannyer en Prezidan i kapab ganny 239 000 roupi, en Vis Prezidan ek Spiker i ganny 190 000 roupi, e bann minis 152 000 roupi? Pa oubliye ki zot deza pe ganny 25 000 roupi allowance lakaz, 18 000 roupi allowance palto, 10 000 roupi allowance ledan, 7500 roupi allowance entertainment. E sa, nou pa pe kont bann gro gratwite ki zot gannyen toulezan e tou le 5 an. Sa gouvernman i en gouvernman ki anfanmen. Enn ler mon demann mon lekor, eski sa gouvernman zot lespri i ankor bon? Mon gouvernman pou aboli tou sa bann allowance pour Prezidan e bann minis. Zis lo sa bann allowance, nou pou fer en saving 50 milyon roupi. Nou gouvernman pou koup sa bann gro saler ki zot pe propoze. E la nou pou fer en saving 102 milyon roupi. Ozordi nou le donn zot lasirans ki pandan nou premye 5 an o pouvwar, gouvernman United Seychelles pa pou donn okenn logmantasyon Prezidan ek son bann minis. Nou bezwen ferm sa gap ant bann politisyen ek travayer. E la mon le dir ek bann pilot, ek bann dokter, ek bann ekonomis, bann teachers, ki nouvo propozisyon saler gouvernman napa nanryen pou fer ek zot, me plito ek Prezidan ek son bann minis. Anba sa propozisyon, napa okenn teachers, okenn nurse, okenn ekonomis ki pe al ganny okenn logmantasyon. Alors la i koz lo son midnight oil ki travay tar dan lannwit, i pe senpleman servi zot pou donn son lekor en gro saler. Dokter, profesyon ki probableman i bril plis midnight oil, i ganny 20 000 roupi par mwan. Li, ki kantite midnight oil in brile ki ozordi i le 240 000 roupi par mwan? Nou konnen in fer, mannyer i apel sa kors ki leser i fer la, in fer en diplonm dan teolozi e i ganny plis larzan ki tou dimoun. I dir dan sekter prive i pou ganny plis larzan. Alors nou dir avek li, al dan sekter prive. Pa vin rod pou vin milyonner lo ledo taxpayer Seselwa. Al dan sekter prive. E mon ava dir li ki napa pli gran faver ki pou fer sa pep si i sorti State House pou al travay dan sekter prive. E dan son demars pou anbeli son lekor, i pa ni menm kanmi pou maltret nou bann cleaners e carers. Nou dan US nou vreman ofanse, akoz bokou nou, nou manman ti cleaners, nou manman ti carers. Mon prop manman ti kas makadanm, koud, apre vey zanfan lekol. Me zot in trimouse e mank plizyer erdtan sonmey pou fer nou grandi e fer nou vin profesyonnel. Alors nou dir avek Msye Ramkalawan, nou manman zot merit ganny respe e non pa ganny ensilte. Pou terminen, mon le fer zot rapel ki eleksyon pe aprose. LDS pe vin pli dezespere. Ekspekte bann zwe sal ankor ki zot pou zwe. Me anmenmtan, fer atansyon sa dimyel lo bor sa ver pwazon. La zot pe koze. Son bidze Per Noel ki'n vin avek, se senpleman pou bat zot latet. I dir, ekoute ki i dir, bann madanm ki ansent La Digue, ler zot desann Mahé, olye ganny 1300 roupi, zot pou ganny 5000 roupi. Me selman de semenn pase, zot dir nou zot annan en state of the art lopital, avek en state of the art maternite, ki bann manman La Digue pa pou bezwen desann Mahé. Pa les zot ganny anbete. LDS pe vin rod plis letan pou enplimant zot bann polisi liberal magouy, kot sa ki ris i vin pli ris e sa ki pov i vin pli pov. Retourn lo teren ver lepep devan zot laport e ouver lizye bann ki malerezman pa ankor vwar kler. Fer zot vwar ki mannyer LDS i lakoz tou zot problenm. Eksplik zot ki ozordi dan Sesel, i annan zis en parti politik ki pou tir zot dan sa teneb. E sa se, pli for ankor, sa se, Se selman US ki pou kapab retabli dan Sesel en gouvernman lepep, par lepep e pour lepep. Alors, mon bann ser militan, leve, bouze, travay, anmenn en gran konversasyon avek lepep Seselwa, e 2025, nou pou tir li. 2025, nou pou tir li, nou pou tir li, nou pou tir li. Mersi bokou.